UJesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu, ngibingelele umndeni wonke kwaMaphumulo, ngiphinde ngibingelele nabazalwane bonke ezindaweni ezihlukene egameni likaJesu. Siyathemba ni-right, niyaphila, nathi si-right eMandeni. Amen. So baba ku-assignment bewusiphe yona singabafundi bakaJesu Kristu eMandeni, siye sahlolisisa-ke i-assignment yethu thina beyisencwadini ye-Leviticus chapter 23 from verse 16 to 22 ke. So sihlola ukuthi lelo zwi lifezekile yini in the New Testament. So ngokuhlolisisa sisizwa umoya kaNkulunkulu from verse ngokuhlola each verse sathola ukuthi yebo lelo zwi lifezekile in the New Testament. So yeah, lelo zwi lifezekile sithola ukuthi in the New Testament kahle kahle sithola ukuthi lifezekile in the book of Acts, Izenzo chapter 2. So okay, ngicela ukuthi siqale ke ngo-Leviticus, siyeke safunda Leviticus chapter 23 verse 16. So ngo verse 16 ke sathola ukuthi uNkulunkulu uchaza kahle kahle iqala ngo-15, saqala ke ku-15 ukuthi uNkulunkulu uyachaza ukuthi kusukela kwilanga laSabatha siyo ucounta 50 days, ucounta amasabatha ayi-7 and then uyopresenta the new grain kuNkulunkulu. So ngokuhlola kwethu izwi sathola ukuthi leli langa uNkulunkulu alichazayo la, it is the day of the Pentecost esilithola encwadini yeZenzo chapter 2. Igama elithi Pentecost lichaza ukuthini na? Lichaza ukuthi the festival of weeks. Futhi lelo gama in Hebrew sithola ukuthi balibiza Shavuot. And also this word Pentecost it's in Greek. It's in Greek scriptures. It is in Greek, the word Pentecost. Yebo, so ke saqala ke uNkulunkulu in the book of Old Testament akwavezwanga ke ukuthi this is the day of Pentecost ke. But then angithi uyachaza from verse 16 lapho uchazela uMose ngalelo suku ukuthi ucounta how many days. So ke siyathola ukuthi uNkulunkulu on this day he requires ukuthi ama-Israelites bapresente ama-offerings to him. So nje from verse 16b nje to verse 20 uNkulunkulu uyachaza iminikelo ehlukile ayicelayo, including the first fruit nje, yebo, iminikelo nje eminingi ecelayo. So masiya ke in the book of Acts ke siyathola ukuthi iminikelo le manje iba abantu, ngoba ke in the book of Acts siyabona ukuthi abafundi bebayinikelile, beyinikela ekukhulekeni, nje banikele imizimba yabo as the living sacrifice. Manje the sacrifices ebezenziwa, imihlatshelo leyo, manje sithola ukuthi manje in the New Testament abantu manje their bodies are being a living sacrifice, njengoba umapostoli Paulo asho in the book of Romans chapter 12 ukuthi offer your bodies as a living sacrifice, nikelani imizimba yenu njengemihlatshelo ephilileyo. So into engisitholayo nge-Pentecost ngingakhohlwa ukuyisho ukuthi lento le ye-Pentecost eyenzekile in the book of Acts, angithi abafundi bakaJesu Kristu bamkelile umoya ongcwele in the day of the Pentecost. Pentecost leyo echazwayo in Leviticus 23 verse 16. Lento le iveza ukuthi uJesu Kristu abafundi bakaJesu Kristu bamkele umoya ongcwele. 50 days after uJesu Kristu ese evukile. So okay, ngicela ukubuyela kule yemnikelo ke, ukuthi manje as people were offering themselves, angithi uJesu Kristu before a okay, mese after his resurrection he came to his disciples, abacela ukuthi bahlale eJerusalem. So ke, so ngokuhlala kwabo eJerusalem, baye bayinikela, they gave themselves as the living sacrifices until ke bamkela uMoya oNgcwele ke. And then after that siyathola ukuthi futhi baye banikela. Banikela kanjani ke? Banikela ngokuphana, they sold their possessions, lokho banakho ke, baye bahlanganela ezintweni zonke. So nalapho ke is still uku-offera, still offering to the Lord because they were giving. Sithola lokho in verse 45, lapho they were being influenced by uMoya kaNkulunkulu that they received in the day of the Pentecost. And sithola futhi ukuthi ngokuzinikela kwethu ke, we are being the first fruits. One of the offerings uNkulunkulu beyayicela on the day of the Pentecost in the Old Testament, beyacela ama first fruits. So manje ke nathi we are first fruits, thina uqobo lwethu, we are first fruits. Lokho singakusekela ngo-James chapter 1 verse 18. Lelo zwi lifundeka kanje, lithi, "He chose to give us birth through the word of truth, that we might be a kind of first fruit of all he created." So nje nathi siyathola ukuthi kahle kahle thina uqobo lwethu, we are the first fruits to the Lord. So lokho kuyafakaza nje ukuthi thina esabazalwane manje, ngokusinikela kwethu embusweni kaNkulunkulu, nje siba full time in the embusweni kaNkulunkulu, we are offering a sacrifice to the Lord. Okay, so ke baba, saya ke verse 21 in the book of Leviticus. So verse 21 ithi, on the day of the Pentecost, they must, okay, ithi on that day, lolo suku, ngoba kwachaziwe in the Old Testament ukuthi it's the day of the Pentecost. UNkulunkulu uthi, "On that day, on the same day you shall proclaim a sacred assembly." So manje igama esili-highlight-ayo kule line ukuthi "proclaim". Lifezeke kuphi lelo zwi ke, verse 21? Lifezeke Acts chapter 2, verse 4, verse 11, verse 14, lapho lithi ithe abafundi bakaJesu Kristu okanye abapostoli mabese bagcwalisiwe uMoya oNgcwele on the same day of the Pentecost, they were declaring the wonders of God in tongues. They were proclaiming the wonders of God in tongues. They were proclaiming the good news. Lapho abafundi bakaJesu Kristu, abantu that were around them bebamangela ukuthi sibazwa kanjani in our own tongues. So mabase bamkelile lo moya kaNkulunkulu, they were proclaiming. So nalapha in the Old Testament sathola ukuthi uNkulunkulu beyathi, "On the same day you must proclaim the sacred assembly." So yeah, okay, ngicela ukufunda yona verse 21. Ithi in the book of Leviticus, "On that same day you are to proclaim a sacred assembly and do no regular work. This is to be a lasting ordinance for the generations to come, wherever you live." So sathola futhi in the book of Leviticus ukuthi okay, they were proclaiming the good news of God. And futhi the last part ithi, "This will be the lasting ordinance for the generations." So nje lento le futhi ichaza ukuthi nje. In the New Testament, okay, masiza ko the New Testament, as they were preaching the good news, ukuthi the good news we will be to the generations to come. Kuyabonakalisa ukuthi lento le eyenzekile after the day of the Pentecost izokwenzeka njengoba yenzeka kulesi sikhathi sethu, ukuthi nje there's a revival. This thing, it's the everlasting, it's lasting ordinance, ukuthi even in our generation it's not new. Iqale khona in the book of in the Pentecost, from the Pentecost iqalile, and it's lasting to the generations. That's why in our generation manje kwenzeka lokho ukuthi sidela konke nje sigcwaliswe ngomoya kaNkulunkulu and we are doing intando kaNkulunkulu, is because kade kumisiwe emaphakathini ukuthi the proclaiming of the good news will be lasting to the generations to come. So lento le yenzekayo iqale khona ebandleni lokuqala labafundi bakaJesu Kristu, namanje isaqhubeka to the generations. So nje izwi lelo leli lifezekile kahle kahle in the New Testament, ngoba siyabona nathi sinobufakazi ukuthi this thing is continuing. Indaba ya Pentecost iya continue. Amen. So ke saya verse 22. Verse 22 ifundeka kanje: "When you reap the harvest of your land, do not reap to the very edges of your field or gather the gleaning of your harvest. Leave them for the poor and for the foreigner residing among you. I am the Lord your God." So lana ke siyathola nabazalwane ke ukuthi kahle kahle uNkulunkulu lana uthi maba angithi ama-Israelites maba sebavuna ke bashiye ingxenya for abezizwe. So sazi ngokuthi ukuthi ukuya nge-Old Testament ukuthi the foreigners kahle kahle abantu abangasiyona isizwe sika-Israel, they are foreigners. So sathola ukuya nge-New Testament ukuthi kahle kahle lelo zwi lifezekile. Singathi lifezeke kuphi? In the book of Acts chapter 10 and Acts chapter 9. Okay, cela ukuqala ngichaza-ke ukuthi lifezeke kanjani kuphi the word in Leviticus chapter 23 verse 22, lifezeke kanjani. Akithi uNkulunkulu uthi ama-Israelites bashiye ingxenya for the foreigners and the poor. Lento le ichaza ukuthini in the New Testament? Ichaza ukuthi i-salvation or the good news, the gospel that is preached, is not only preached to the Jews, but it is also preached to the Gentiles. So manje ke abantu abasisona isizwe sika-Israyeli nabo in the New Testament siyathola ukuthi bayithola insindiso. Singayisekela kuphi? Acts chapter 10, siyabona lapho Apostle Peter naye uyathunywa ukuthi ayoshumayela kobezizwe, uCornelius. U-Acts chapter 9 sathola ukuthi Apostle Paul, uJesu Kristu uyamthumela, uyamgcoba ukuthi abe umapostoli wama-Gentiles. So lokho kuyabonakalisa ukuthi okay, uNkulunkulu even in the New Testament khona lokho abatshela ama-Israelites ukuthi when they harvest bashiyele also the foreigners which are abantu abasisona isizwe sika-Israel. So yeah, khona lokho esikutholile bazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Okay, so inhloso ye yalokho wonke sibona ukuthi in the Old Testament uNkulunkulu required umnikelo, and also in the New Testament siyabona ukuthi still kuyanikelwa. Yes, in the Old Testament bekunikelwa izimbuzi, the lambs, kunikelwa ama-first fruits, like fruits, yes, like from the harvest. In the New Testament siyabona ukuthi. Thina ucobo lwethu siwumnikelo. So siyabona nje ukuthi inhloso yayo yonke lokho is to ukubonisa ukuthi giving is the principle of the kingdom of God, ukuthi nje ukunikela kubalulekile kakhulu embusweni kaNkulunkulu. And then-ke inhloso enye yesibili esitholile, sithole ukuthi salvation, ukuthi uNkulunkulu, i-salvation kahle kahle is for ama-Israelites and also ama-Gentiles. So lokho kuyabonakalisa nje ukuthi, okay, in the Old Testament uNkulunkulu, as much as he cared ngama-Israelites, but khona ingxenye ebeyakhona ukuthi ayibhekele also abantu abasisona isizwe sika-Israyeli. So nje siyabona also in the New Testament ukuthi ama-Israelites, salvation is to the Jews and it is also to the Israelites. And ukhokho konke nje siyabona futhi ukuthi indaba isekuthethelweni kwezono. So yeah, izona ama-purposes asiwatholile. Siyabonga egameni likaJesu Kristu. Amen.